Za siedmioma morzami, za siedmioma wyspami, o królewiczu dobrej wróżce, o statku, co się poruszał po morzu i ziemi oraz o czerwonej wodzie. Baśń z Korsyki. Czyta Beata Joanna Siniuto. Na wielkiej, pięknej wyspie panował król, a miał on trzech synów. Ojcze, zwrócił się do króla syn najstarszy. Pragnę zbudować statek, który będzie pływał po morzu i poruszał się po ziemi. Jakież ty głupstwa wygadujesz? Obruszył się ojciec. Porywasz się na rzeczy niemożliwe, mój synu. Wszystko obmyśliłem, bronił się królewicz. Tylko mi pomóż, ojcze, a zobaczysz, że tego dokonam i będę najsławniejszym z ludzi. Wieść o statku, który porusza się po morzu i po ziemi, dotrze do najdalszych zakątków naszego kraju i pieśni o mnie śpiewać będą pieśniarze, a bajarzy opowiadać o tym, czego dokonał twój pierworodny syn. A jeśli już taka twoja wola, mój synu, jeśli tego tak bardzo pragniesz, to pomogę ci, rzekł król ojciec. Wezwał swych ministrów i rozkazał im wyznaczyć do pomocy królewiczowi najlepszych w państwie budowniczych, drwali, cieśli, szkutników i żeglarzy. Ucieszył się królewicz, poszedł od razu wraz z pomocnikami do lasu i tam drwale zaczęli ścinać najwspanialsze drzewa nadające się do budowy statku, a cieśle i szkutnicy zabrali się do roboty. Królewicz stał nad nimi, poganiał ich, ponaglał, tak mu było pilno. Wykrzykiwał wciąż nowe rozkazy, ciągle zmieniał plany statku, że ludzie wprost omdlewali z wysiłku. Pewnego dnia, gdy statek był już na ukończeniu, zjawiła się jakaś staruszka, która w lesie zbierała susz. Zmęczona była, pot jej z czoła ściekał, ledwie się wlokła, uginając się pod wielkim ciężarem. Na widok krzątających się szkutników przystanęła i zaczęła prosić. Pomóżcie mi, dobrzy ludzie, ledwo się na nogach trzymam, już się nie starczyć, by to wszystko udźwignąć. Skarżyła się z płaczem. Zabieraj się stąd, a żywo, krzyknął królewicz. Nie przeszkadzaj ludziom w pracy. Precz, nie mamy czasu dla ciebie. Staruszka powlokła się z powrotem w las, ale odchodząc rzekła. Jeszcze pożałujesz swych słów, królewiczu. Kiedy statek już był gotów, okazało się, że wprawdzie pływał po wodzie, ale nawet nie drgnął na lądzie. Żadna siła nie mogła go ruszyć z miejsca. Król bardzo się rozgniewał na swojego najstarszego syna, gdy się dowiedział, że wszystko na nic, że zamiast cudownego statku powstała brzydka, niezdarna krypa, która ledwie trzymała się na wodzie. Nie spisałeś się, mój synu. Skończyło się na pustych przechwałkach. Teraz wszyscy się z ciebie śmieją. Okryłeś wstydem mój tron królewski. Nie będziesz mógł na nim zasiąść po mnie, choć jesteś mym pierworodnym. Niegodnyś królewskiego berła. Mój lud zasługuje na mądrzejszego władcę. Ojcze, zwrócił się do króla syn średni. Nie udało się memu bratu, ale mnie się uda. Pozwól, że ja teraz wezmę się do roboty. Przysięgam, że zbuduję statek, co będzie się poruszał po wodzie i po lądzie. Dobrze, zgodził się król. Otworzę raz jeszcze swój skarbiec i dam ci ludzi do roboty. Dostaniesz smołę, żelazo, miedź, mocne żaglowe płótna i wszystko, co tylko będzie ci potrzebne, aby zbudować statek, jakiego jeszcze świat nie widział. Raźnie zabrał się do roboty średni królewicz. Skrzyknął drwali, wybrał najpiękniejsze sosny na maszty, cieślom i szkutnikom
rozkazał zbijać kadłub statku, nasmołować grubo, by wody nie przepuszczał, a pod stępką przymocować koła, by się statek mógł poruszać po ziemi. Gdy już wszystko było gotowe, na znak dany przez królewicza setki ludzi przetoczyło statek na sam brzeg morza. Wtem na ścieżce pod lasem ukazała się stara, przygarbiona do ziemi kobieta z pękiem ziół polnych w rękach. Zbliżyła się do gromady i pyta: Ludzie dobrzy, powiedzcie, co tu robicie? Budujemy dla królewicza statek, co ma pływać po wodzie i poruszać się sam po ziemi. Odpowiedzieli cieśle i szkutnicy: Ho, ho, wielka to sprawa! Może ja bym się wam na coś przydać mogła? Usłyszał to średni królewicz, roześmiał się na całe gardło. A na cóż by się nam mogła przydać taka starucha? Wracaj skądś przyszła i nie przeszkadzaj moim ludziom w pracy. Nie potrzeba tu takich wiedźm jak ty, precz stąd! Obyś nie pożałował tych słów, młody królewiczu, rzekła staruszka, odchodząc, rzuciła pęk ziół na dziób statku. Trudzą się ludzie mozolą, popychają statek z tyłu, z boków go podpierają. Sternik z wysiłkiem obraca koło sterowe w lewo, w prawo, ale statek ani drgnie, jakby wrósł w ziemię. Nagle wiatr dmuchnął w rozpięte żagle, targnął nimi z łoskotem i porwał na strzępy. Statek zakołysał się, potoczył na kołach niezgrabnie, przechylił się na lewo, na prawo i runął z trzaskiem na ziemię, odwracając się stępką do góry. Zbladł królewicz jak płótno, spojrzał na stosy strzaskanego drewna, na kupę żelastwa, na ludzi stojący w głuchym milczeniu i odjechał ze wstydem do pałacu. Zawrzał król ojciec gniewem, gdy się dowiedział o tym, co się stało. I ty także, synu mój, wydałeś się na pośmiewisko ludzkie! Po co jąłeś się dzieła, jakiego jeszcze nikomu nie udało się dokonać? Moim braciom się nie udało, ale mnie się uda, rzekł wtedy najmłodszy syn królewski. Ani mi się waż o tym myśleć! Zagroził mu król ojciec. Nie chcę słyszeć o waszym statku. Dość się już wstydu najadłem. Dość złota, dość ludzkiej pracy poszło na marne. Ale najmłodszy królewicz, mimo zakazu ojca, sam bez pomocy zaczął budować swój statek. Napatrzył się drwalom, szkutnikom, cieślom i kowalom, jak pracowali dla jego braci i teraz, nie zważając na trudy, zaczął rąbać stare dęby i sosny. Oczyścił je z kory, piłował, heblował, sklepywał młotem żelazo, dopasowywał, wymierzał, przymierzał, wciąż sobie coś obliczał, rysował jakieś figury. A tak mu było pilno roboty swej dokończyć, że nawet już w pałacu nie sypiał, tylko sobie szałas sklecił na skraju lasu, tuż przy brzegu morskim, i tak dniem i nocą oddawał się swej pracy. Król ojciec, gdy mu o tym doniesiono, rozkazał wezwać syna przed swe oblicze, a kiedy królewicz stanął u stóp tronu, rzekł mu: Synu, dlaczego nie usłuchałeś mego rozkazu? Dlaczego tracisz zdrowie i siły na mrzonkę? Dlaczego porywasz się z motyką na słońce? Czyż przykład twych braci niczego cię nie nauczył? A wszak oni mieli złoto, ludzi, pomocników, najlepszych budowniczych w całym królestwie. Rzuć ten nieszczęsny statek, zajmij się lepiej sprawami państwa. Przecież ciebie wyznaczyłem na swego następcę. Ojcze, pragnę dokończyć swego dzieła. Nie zwykłę ustępować przed trudnościami. Zbuduję statek, co pływać będzie po morzu, jak wóz jeździć po ziemi, albo zginę. Król znał dobrze swego najmłodszego i wiedział,
że gdy się zatnie w uporze, żadna siła go nie odwiedzie od powziętego raz planu. Wtedy zapytał, powściągnąwszy gniew: ile ci jeszcze czasu potrzeba na budowę? Teraz jest wiosna. Myślę, że gdy liście zaczną żółknąć na drzewach, statek będzie gotów, odpowiedział królewicz. Więc zgoda. Daję ci czas do jesieni. Podejmę ostatnią próbę. Lecz gdy biały szron pokryje trawę na stokach gór, a twój statek nie stanie przed moim pałacem, by stąd ruszyć na morze, wtedy wiedz, że każę go spalić i popiół rozrzucić na cztery strony świata, a ciebie zamknę w wieży zamkowej. Smutny opuścił królewicz ojcowski pałac i podążył wprost na brzeg morza, gdzie stał niedokończony kadłub okrętu. Bylebym tylko mógł go dokończyć na czas, pomyślał królewicz i nie tracąc chwili wziął się ostro do roboty. Już słońce się chyliło ku zachodowi, a on pracował o świecie Bożym, nie wiedząc. Wtem posłyszał jakieś jęki, jakieś głuche stękania, a potem cichy, urywany płacz. Przerwał pracę, chwilę nasłuchiwał czujnie, a potem pobiegł tam, skąd głos dochodził. W splątanych, laurowych zaroślach leżała staruszka przygnieciona zwałem suszu, który uzbierała w lesie. — Ratuj mnie, królewiczu! Dobry Bóg cię zesłał! Potknęłam się i wpadłam w te krzaki. Przygniotło mnie i wstać nie mogę o własnych siłach. Królewicz pomógł staruszce się podnieść, a potem zarzucił sobie susz na plecy, zaprowadził ją do swego szałasu, ugościł czym miał i na koniec spytał, dokąd ją ma zaprowadzić, gdzie jej dom i wioska. Tam za lasem, królewiczu, za lasem, odpowiedziała staruszka. Zarzucił sobie królewicz wiązkę chrustu na plecy i poszli. Właśnie przechodzili koło statku. Pełno tam się walało beczek ze smołą, porozrzucanych desek i wszelakiego żelastwa. Jakże ci, królewiczu, idzie budowa? Pyta staruszka pokaszlując. A, nie pytaj, kłopot z nim wielki, odpowiedział królewicz. Jeszcze mam huk roboty, a najbardziej trapi mnie myśl, że dotąd sposobu na niego mnie znalazł. Po wodzie to on chyba będzie pływał, ale boję się, czy zdołam go tak zmajstrować, by i po ziemi jak wóz jeździł. W tym cały sęk, nad tym się dzień i noc głowię. Gdybym tylko miał więcej czasu, a tu już wkrótce nadchodzi jesień, jeśli statku na czas nie ukończę, król każe go spalić i popiół rozrzucić na cztery strony świata, mnie zaś zamknie w baszcie zamkowej. Nic to, nie martw się, królewiczu. Wprawdzie sprawa to bardzo trudna, zbudować statek, co płynie po morzu i jeździ po ziemi, ale widziałam taki. Znałam bowiem niegdyś sławnego szkutnika, który mieszkał po tamtej stronie ziemi. Odkryję ci więc tajemnicę jego sztuki. Tu staruszka przystanęła, zakreśliła na piasku koło, a potem długo, długo objaśniała królewiczowi, co i jak ma czynić, aby zbudować swój statek. No a teraz wracaj do roboty, ja już sobie sama dam radę. I nic się nie trap, nim miną trzy noce, twój statek będzie gotów. Gdybyś zaś potrzebował mej pomocy, wystarczy jak pójdziesz w las i trzykrotnie uderzysz dłonią w pień tej wielkiej pini, co rośnie nad źródłem. Z tymi słowy staruszeczka zniknęła w lesie, a królewicz, ochłonąwszy ze zdumienia, pobiegł w stronę statku. I nie zważając na zapadający wieczór, zabrał się do roboty. Nim trzy noce minęły, statek był gotów.
Królewicz nie posiadał się z radości, gdy poczuł, że statek posłuszny jego rozkazom za jednym obrotem steru sunie gładko po ziemi, za drugim zwraca się w stronę morza, za trzecim już płynie po falach, łopocąc z białymi żaglami. Zbiegli się ludzie z całego wybrzeża. Ze stolicy sam król zjechał z orszakiem dworzan, by na własne oczy zobaczyć dzieło swego najmłodszego syna. Potem rozkazał wyprawić ucztę na jego cześć. Sprosił gości z całego świata, królów, książąt znamienitych, a wszyscy nadziwić się nie mogli, że królewicz zbudował statek, co pływa po wodzie i jeździ po ziemi. Tylko dwaj starsi bracia królewicza nie dzielili ogólnej radości. Zzielenieli z zawiści, krzywym okiem patrzyli na cudowny statek zbudowany przez brata i rozmyślali nad tym, jakby mu jego dzieło zniszczyć. — Wiem, co zrobimy — rzekł najstarszy królewicz do średniego. — Wejdziemy nocą na statek i uszkodzimy ster. Na pewno w sterze kryje się jego czarodziejska siła. Jutro rano ma się odbyć przed całym dworem, królewskimi gośćmi i zgromadzonym ludem stolicy wielki pokaz. Zobaczymy, jaką minę będzie miał nasz braciszek, gdy statek nie ruszy z miejsca. Jak uradzili, tak i zrobili. Nazajutrz rano zebrały się nieprzebrane tłumy nad brzegiem morza, by podziwiać cudowny statek zbudowany przez najmłodszego królewicza. Zasiadł król na złotym tronie, wokół niego zajęli honorowe miejsca dostojni goście królewscy. Na znak dany przez króla, jego najmłodszy dziedzic tronu wstąpił na pokład statku. Zapadła cisza pełna oczekiwania. Królewicz podszedł do steru, ujął go w dłonie i przekręcił koło. Lecz co to? Statek ani drgnął. Mocuje się królewicz ze sterem, z całej siły go naciska, lecz tylko trzaski słychać, jakieś zgrzyty, a statek, jak stał w miejscu, tak stoi. Zbladł królewicz i zimny pot go oblał. A tu słyszy surowy głos ojca króla. Co marudzisz tak długo przy sterze? Ojcze, nie wiem, co się mogło stać. Chyba ster uszkodzony. Odpowiada królewicz, wciąż jeszcze usiłując wprawić swój statek w ruch. Wstyd mi przyniosłeś wobec całego ludu. Precz z oczu moich! Krzyknął król w gniewie. A twój statek każę dziś jeszcze porąbać na drzazgi i spalić. Biedny królewicz pochylił głowę na piersi i okryty wstydem powlókł się w stronę pobliskiego lasu. Znalazłszy się z dala od ludzkich oczu, padł na ziemię pogrążony w smutnych rozmyślaniach. Długo tak leżał w samotności, wciąż na nowo rozpamiętując swą klęskę. Co się mogło stać ze sterem? Przecież jeszcze wczoraj obracał się posłusznie w rękach, a statek unosił się lekko na falach, to znów sunął po ziemi jak wóz. Przecież wszystko zrobiłem według planu szkutnika, co mieszka po drugiej stronie ziemi. Dokładnie tak, jak mówiła staruszka z lasu. Wtem przypomniał sobie jej słowa. Zerwał się z ziemi i pobiegł w stronę źródła. To tutaj, tak, tu rośnie wielka pinia o rozłożystej, krągłej koronie. Trzy razy uderzył dłonią w pień drzewa i oto zjawiła się obok niego piękna wróżka ze srebrną pałeczką w ręku. — Witaj, królewiczu — rzekła z uśmiechem. — Czemuś taki smutny? Czy oczekujesz ode mnie pomocy? Mów, czego żądasz? Spełnię twe życzenie. — Ktoś ty? — spytał królewicz zdumiony. — Jestem wróżką tej wyspy. Pojawiłam się przed tobą w postaci staruszki dźwigającej susz w lesie. Pomogłeś mi,
Nie odpędziłeś jak twoi źli bracia, a ja ci poradziłam, jak masz zbudować swój statek. Bodajby nigdy w mej głowie nie powstała myśl o tym nieszczęsnym statku, zawołał królewicz rozżalony. Okryłem się hańbą wobec całego świata. Ojciec mnie wygnał, a statek kazał porąbać na drzazgi i spalić. I królewicz opowiedział wróżce o wszystkim, co go spotkało. Ach, jakże żałuję, że mnie nie było ostatnimi dniami na wyspie. Musiałam wyjechać daleko. Inaczej bym nigdy do tego nie dopuściła. Ale nie martw się, królewiczu. Jeszcze wrócisz na zamek ojcowski jako zwycięzca. Ufaj mi tylko i słuchaj uważnie słów moich. Wracaj co prędzej na statek, zanim zjawią się przy nim ludzie z toporami. Oto srebrna pałeczka. Kryje się w niej moc czarodziejska. Dotkniesz nią steru 3 razy, statek na morze wypłynie. 9 kroć w masznię uderzysz i statek ruszy po ziemi, jakby w 100 koni zaprzężon. Ale do stolicy króla ojca jeszcze ci wracać nie wolno. Musisz ruszyć w świat i zaznać przygód, zanim zwrócisz dziób statku w stronę swego kraju. Po drodze napotka 6 wędrowców. Przyjmij ich wszystkich na statek. Będą ci bardzo pomocni. A teraz śpiesz już, bo czasu niewiele. Nie zdążył królewicz podziękować wróżce, gdy mu zniknęła sprzed oczu tak nagle, jak się pojawiła. Przez chwilę królewicz myślał, że wszystko to mu się śniło, ale w ręku jego tkwiła srebrna pałeczka, dar wróżki. Biegnie królewicz przez las, przez zagajniki laurowe i ciernie, dopada statku. Już jest na pokładzie, 9 kroć uderza srebrną pałeczką w maszt i oto z radością czuje, że statek drgnął jak żywa istota. Potem zaczął sunąć po ziemi coraz szybciej, aż wiatr zahuczał w żaglach, a zamek ojcowski zaczął się oddalać we mgle i zniknął królewiczowi z oczu. Czas był najwyższy, bo właśnie z bram miasta gromada ludzi wyszła z toporami, siekierami, piłami, by z rozkazu królewskiego rąbać statek i palić na popiół. Pędzi statek przez pola, drogi, bezdroża, a królewicz nacieszyć się nim nie może naradować. Wtem ujrzał człowieka, który siedział przy drodze i nad ogniskiem piekł całego wołu. Królewicz zatrzymał statek i pyta: Hej, człowieku, dla kogo pieczesz tego wołu? Wszak nikogo tu nie ma prócz ciebie. Bo też dla siebie go piekę na przekąskę, a dla kogożby innego? Zaśmiał się człowiek. Gdy wół był upieczony, odciął kawałek mięsa dla królewicza na poczęstunek, a resztę sam zjadł. Chcesz, to zabiorę cię ze sobą na statek, mówi królewicz. Razem pojedziemy w świat szukać przygód. Nie, tam wszystko jedno, dokąd pojadę. Blebym jedzenia miał dosyta, ciąglem głodny i głodny. I pożeracz wołów wsiadł na statek. Ruszyli dalej. Jadą. Za nimi kurz na drogach tumanami wiruje. Ludzie z otwartymi ze zdumienia ustami stoją patrząc na to dziwowisko. Morski statek, co po ziemi jeździ. Słyszane o to rzeczy. Wjechali w górską, kamienistą, wyboistą drogę. Wokół pustka, głazy, skały, wzgórza porosłe z żółkłą, spaloną słońcem trawą. Nagle zobaczył królewicz człowieka olbrzyma. Szedł pod górą wąwozem i na plecach niósł skałę. Cisnął ją w przepaść. Przeciągnął się, wyprostował i zaczął podważać drugą, co sterczała tuż nad doliną. — Co ty robisz, człowieku? —
pyta królewicz. Góry dźwigasz na grzbiecie? Chcę zasiać zboże w tej dolinie, ale wpierw muszę stąd skały pousuwać. Odparł mocarz i dźwignął górę, ani nawet nie stęknął pod ciężarem. Gdy ją zwalił w przepaść, rzecze do niego królewicz. Mocnyś człowieku, w życiu większego siłacza nie widziałem. Czy chcesz wstąpić do mnie na służbę? Niczego ci nie zabraknie. Będziesz jeździł moim statkiem po morzu i po lądzie. Czemu nie? Trochę się rozejrzę po świecie. Mogę się zaciągnąć na służbę u panoczka. Jeszczem takim czymś nie jechał, jak żyję. I dźwigacz gór zabrał się z królewiczem w dalszą drogę. Jadą, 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 aż zobaczyli człowieka, który leżał nad brzegiem źródła i pił wodę tak zachłannie, aż mu w gardle bulgotało. Nim się obejrzeli, patrzą, a tu źródło wyschło, ukazało się piaszczyste dno. Zaś człowiek otarł ręką mokre wargi, skrzywił się i rzekł. O, że te zawsze wszystkie źródła wysychają, nim zdołam zaspokoić pragnienie. Ach, jakże mi się pić chce. Wypiłbym całe morze. Wsiądź na mój statek, który potrafi płynąć po morzu i jeździć po lądzie, a zobaczysz, że będziesz miał zawsze wody pod dostatkiem, rzekł mu królewicz. Zgoda, odparł spijacz źródeł i rzekł i wspiął się ochoczo na pokład statku. Przejechał statek mil 7, gdy nagle królewicz spotkał człowieka, który siedział przy drodze i wzuwał żelazne buty. Zaciekawiony już miał spytać, co by to znaczyć mogło, gdy człowiek ów stanąwszy w butach na ziemi, dał ogromnego susa i zniknął mu sprzed oczu gdzieś po drugiej stronie doliny. Przebył statek następnych 7 mil i oto znów widzi królewicz przed sobą tego samego wędrowca. — Hej, człowieku, jak ty to robisz, że pędzisz szybciej niż mój statek? — Mam buty z żelaza. Jak tylko je wzuję na nogi, 7 mil skaczę za jednym susem. — Wstąp do mnie na służbę — rzecze królewicz. — Przyda mi się taki zuch jak ty. — Dobrze — zgodził się skoczek w żelaznych butach i wsiadł na statek. Jechali, jechali, jechali przez góry, doliny, przez pola i lasy, aż zobaczyli człowieka, który leżał z uchem przy ziemi, jakby czegoś pilnie nadsłuchiwał. — Co ty robisz, dobry człowieku? — pyta królewicz. — Psst, ciszej! — odpowiedział szeptem człowiek. — Właśnie słucham, jak w sąsiedniej wsi trawa rośnie na pastwiskach. — Wstąp do mnie na służbę. — Przydasz mi się — rzekł królewicz. — Mam czarodziejski statek, co pływa po morzu i sunie po ziemi. Człowiek, który słyszał, jak trawa rośnie, obejrzał statek ze wszystkich stron, podrapał się w głowę, pomyślał chwilę, na koniec powiedział — Widzi mi się, że prawdę mówisz, nieznajomy panie. Takiego statku jeszcze nie widział, jak żyję. Zgoda, wstąpię do ciebie na służbę. Jadą, jadą, dniem i nocą, aż stanęli u stóp wzgórza porosłego kwitnącymi drzewkami owocowymi. Patrzą, a tu drogą biegnie człowiek, dźwigając wielki wór na plecach. Skacze szybko jak zając po kamieniach, po głazach, wybojach. Wór mu wcale nie ciąży, choć ogromny, pękaty, wydęty jak bęben. — Co nosisz w tym worze, dobry człowieku? — pyta królewicz. — Musisz być bardzo mocny, kiedy pod takim ciężarem nawet się nie ugniesz. — Ech, to nic ciężkiego — odparł człowiek. Zebrałem ze wzgórza całą mgłę do wora, bo moje drzewka owocowe właśnie pięknie zakwitły i zimna mgła mogłaby im zaszkodzić. Wstąp do mnie na służbę,
rzecze królewicz. Szkoda mi trochę moich drzewek, zawahał się zbieracz mgieł. U mnie biedy nie zaznasz, kupisz sobie jeszcze większe sady za morzem, namawia go królewicz. Dobrze, dał się namówić zbieracz mgieł i wskoczył na pokład. Teraz miał królewicz na statku 6 tęgich zuchów, jakich świat nie widział. Pożeracza wołów, dźwigacza gór, spijacza źródeł i rzek, skoczka w żelaznych butach, człowieka, który słyszał, jak trawa rośnie, i zbieracza mgieł. Dość już nawędrowaliśmy się po ziemi, rzekł królewicz do swych towarzyszy. Jutro ruszymy na morze szukać przygód. Jak postanowił, tak i zrobił. Skoro nastał świt, po 3 dotknął srebrną pałeczką steru i oto wkrótce statek unosił się na falach, żeglując świat nieznany. Płynęli długo, wiatry im sprzyjały, słonko przygrzewało, rybki same wskakiwały do sieci, gdy im zabrakło żywności. Tylko pożeracz wołów narzekał czasem po cichu. Już mi się sprzykrzył wikt morski, wciąż tylko ryby, żółwie, kraby, brrr. Zjadłby sobie człowiek ze 2 woły pieczone albo i 3, to by dopiero było życie. I aż się oblizywał na samą myśl o smakowitych ucztach. Gdy tak sobie płynęli po morskich obszarach, nagle skoczek w żelaznych butach, który najchętniej siedział na bocianim gnieździe, krzyknął do towarzyszy. Jakaś wyspa w dali, cała zielona! Ucieszyli się wszyscy, a najbardziej pożeracz wołów i spijać źródeł i rzek. Jednemu się marzył zapach pieczeni, drugiemu słodka woda, bo wciąż go dręczyło pragnienie na statku. Gdy już byli niedaleko brzegu wyspy, nagle z morza zerwała się chmara rozkrzyczanych mew i łopocząc skrzydłami zaczęła krążyć nad statkiem. Patrzy królewicz ze swymi druhami, a tu ze wszystkich stron otoczyły ich długie, wielkie łodzie pełne dzikich wojowników. Bili w bębny, wywijali dzidami, począsali groźnie oszczepami, napinali łuki z pierzastymi strzałami i ogłuszająco wyli jakąś wojenną pieśń. — Hej, ludzie! — zawołał królewicz. — Kto wy, czego od nas chcecie? Czy to wasza wyspa? Jak się zwie? Umilkł łomot bębnów, ucichły krzyki wojowników, nawet wrzaskliwe mewy zatrzymały się w locie. Z burty największej łodzi dobiegł królewicza potężny głos. Ja, wódz, ja król wyspy Mew, mówię do was. Nie może nikt postawić stopy na mej ziemi, zanim nie dokona tego, co mu uczynić rozkażę. Widzicie na brzegu te szczątki okrętów, te strzaskane maszty? Na nich przypłynęli tu ci, których kości teraz bieleją na piasku wybrzeża. Zginęli wszyscy. Porwali bowiem za oręż, chcąc zdobyć wyspę, a nas ujarzmić. My nie przybywamy do was ze złymi zamiarami, odpowiedział królewicz. Wieziemy piękne dary dla was i prosimy o gościnę. Nie wierzę waszym słowom, odparł król wyspy Mew. Musicie poddać się próbie. Jakaż to próba? Niechaj sternik waszego statku przesiądzie się na naszą łódź i sam bez broni odda się w nasze ręce. Wtedy wam uwierzymy. Nie czyń tego, królewiczu. To pewnie jakiś podstęp. Oni cię zabiją. Zawołali jednocześnie pożeracz wołów, dźwigacz gór, spijacz źródeł i rzek, skoczek w żelaznych butach, człowiek, który słyszał, jak trawa rośnie, i zbieracz mgły. Ale królewicz nie słuchał ich przestróg i wskoczył na łódź wodza wyspy Mew, wołając do towarzyszy. Rzućcie kotwicę i czekajcie na mnie tu blisko brzegu. Niebawem do was powrócę.
Zostawiam wam moją srebrną pałeczkę. Strzeźcie jej jak oka w głowie. Ledwie dotknął stopą pokładu łodzi, porwały go dziesiątki zbrojnych rąk. Na rozkaz wodza chwycono za wiosła i wkrótce łódź przybiła do brzegu. Związano królewicza mocnymi sznurami, zawleczono do chaty kacyka i ciśnięto na stos kur walających się w kącie. Cóżem wam uczynił złego, że mnie przyjmujecie jak wroga? Spytał królewicz. Król wyspy Mew, a był to starzec stuletni, ale jeszcze krzepki, ujął się pod boki i rzekł: każdy, kto nieproszony pojawia się u naszych brzegów, jest nam wrogiem. A ty, cudzoziemcze, uświetnisz naszą ucztę ku czci przodków. I zaśmiał się złowrogo, aż zimny dreszcz przeszedł królewicza. Zrozumiał bowiem, że dostał się w ręce ludożerców. — Hej! — zawołał kacyk do swych wojowników. — Tej nocy będziemy tańczyć i ucztować do białego rana. Przygotujcie stosy pni na ogniska. Wojownicy z dzikimi okrzykami radości rzucili się do rąbania drzew, a królewicz oddał się smutnym rozmyślaniom nad swym losem. Tymczasem, gdy zapadł wieczór, a królewicz nie wracał na statek, jego towarzysze zaniepokojeni potajemnie dobili do brzegu i ukryci w zaroślach zaczęli naradzać się cicho, co im czynić należy. Wtem człowiek, który słyszał, jak trawa rośnie, przyłożył ucho do ziemi i szepnął: Pst! Słyszę, jak królewicz rozmawia z królem wyspy Mew. Była to prawda. W tej samej bowiem chwili w chacie oddalonej od brzegu i otoczonej gęstym zagajnikiem figowców królewicz pytał swego prześladowcę: czego chcesz w zamian za me życie? Jedna tylko jest rzecz, za którą zwróciłbym ci wolność, odrzekł król wyspy Mew. Mów, jaka to rzecz? Pyta królewicz niecierpliwie. Za siódmą górą i za siódmą rzeką bije źródło czerwonej wody. Mówią, że kto się napije tej wody, choćby był starcem stuletnim, stanie się na powrót młody. Za dzban tej wody oddałbym wszystko. Ale po cóż mówić popróżnicy? Ja już cię z rąk nie wypuszczę. Lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Tej nocy zginiesz, a później wyłapiemy twoich towarzyszy jak ptaszki w klatce. Człowiek, który słyszał, jak trawa rośnie, zerwał się na równe nogi i krzyknął: oni chcą zabić królewicza, ale ja wiem, jak go ocalić z łap tych ludojadów. Musimy zdobyć dzban czerwonej wody ze źródła, które bije za siedmioma górami, za siedmioma rzekami. Ale trzeba to uczynić jeszcze przed nocą, inaczej królewicz zginie. Nie ma co się dłużej zastanawiać. Musimy ruszyć po czerwoną wodę, każda chwila droga, rzekł dźwigacz gór. Tak, tak, nie ma na co czekać. Komu w drogę, temu czas, krzyknął skoczek w żelaznych butach. Przywiążcie się do mnie mocnymi sznurami, żebym was nie pogubił. I naprzód, bracia. Jak postanowili, tak i uczynili. Skoczek wzuł żelazne buty i jak nie skoczy do góry. Przesadził jednym susem 7 mil z okładem, a za nim leciało uczepionych do jego pasa 5 towarzyszy. Wtem skoczek krzyknął z bólu i przystanął w biegu. A! Uderzyłem się o górę, aż mi świeczki w oczach stanęły. Co teraz będzie? Tej góry nie przeskoczę, choćby się nie wiem jak silił. Nic się nie martw, bracie, zawołał dźwigacz gór. Wparł mocno stopy w ziemię, pochylił się, dźwignął górę na bary, nawet nie stęknął pod ciężarem i z rozmachem odrzucił ją w dolinę, aż powietrze zaświstało. No, teraz droga wolna, rzekł z zadowoleniem. I znów wszyscy razem, uczepieni skoczkowego pasa, lecieli jak wiatr, byle szybciej, byle prędzej, byle na czas wrócić i królewicza uratować od strasznej śmierci.
Byli już za siódmą górą i za szóstą rzeką, gdy nagle skoczkowi noga się obsunęła w powietrzu przy kolejnym siedmiomilowym susie i jak nie runie prosto do wody, a za nim pięciu jego towarzyszy. Plusnęły fale rzeki, spieniły się wiry i byłyby pochłonęły naszych przyjaciół, gdyby nie spijacz rzek. — Hucha! — krzyknął z radości. — Nareszcie ugaszę pragnienie! I jak zaczął pić wodę ogromnymi haustami, tak nie minęła chwila, a już się pokazało piaszczyste dno. — Jesteśmy uratowani! Teraz naprzód, skoczku! Czerwona woda już niedaleko. Słyszę, jak przy źródle świeża zielona ruń kiełkuje. Rzekł człowiek, który słyszał, jak trawa rośnie. Skoczek dał ogromnego susa i oto znaleźli się w kotlinie otoczonej zewsząd górami. Kotlina była rozległa, a tu jak na złość opadła gęsta mgła. O krok nie było nic widać. Gdzie tu może być czerwona woda? Biedzili się słudzy królewicza, błądząc w białych jak mleko oparach. Nie rozchodźcie się, bracia, stańcie tu pod skałą i czekajcie na mnie. Nie potrwa to długo, rozkazał swym towarzyszom zbieracz mgły. Wyciągnął z zanadrza lekki, rozciągliwy, cienki jak błona wór i zaczął weń ładować garściami mgłę. Nim jego towarzysze zdołali odsapnąć po męczącej podróży, już słońce wyjrzało zza szczytów gór, gęsta mgła znikła, odsłaniając całą kotlinkę. — Spójrzcie, o tam, pod tą skalną iglicą, tryska źródło czerwonej wody! — wykrzyknął z radością zbieracz mgły. — Śpieszmy się, bracia, napełnijmy dzbany! Szybko, szybko podbiegli wszyscy do źródełka i zaczerpnęli czerwonej wody w 8 dzbanów, bo każdy z 6 zuchów zabrał po dzbanie dla siebie, 7 dzban wzięli dla królewicza, a 8 dla wodza ludożerców. Tymczasem wieczór już zapadł, więc ni chwili dłużej nie zabawili przy źródle. Pędem, wichrem wracają na wyspę Mew, a tam już wielkie ogniska płoną, wojownicy pieką na nich ogromne woły, tańczą wokół płomieni, skaczą z dzidami w dłoniach, wrzeszczą, biją w bębny, aż echo się niesie po morzu. Przed największym ogniskiem siedział król wyspy Mew. Nieopodal na wielkim, płaskim głazie leżał związany królewicz. Nie miał już żadnej nadziei, w każdej chwili oczekiwał śmierci. Wtem poczuł lekkie dotknięcie ptasich piór. To biała mewa śmieszka, która miała gniazdo wśród głazów rozsypanych gęsto na wybrzeżu, stanęła przy nim, przekrzywiła łebek i bystro wpatrując się w królewicza, ludzkim głosem przemówiła. Nie lękaj się, królewiczu, jesteś pod naszą opieką. Ta wyspa do nas należy. My, mewy, dość już mamy rządów złego wodza, który cię podstępem uwięził. Chcemy go ukarać za jego zbrodnie. Twoje dzieje opowiadała nam wróżka z twego kraju, gdy tu kiedyś przybyła w odwiedziny. Słuchaj teraz uważnie. Twoi towarzysze wyprawili się po czerwoną wodę i już wrócili z pełnymi dzbanami. Jest to woda czarodziejska. Gdy raz na rok wypijesz 3 krople, nie więcej, będziesz odmłodzony o 10 lat. Ale biada, gdybyś wypił cały dzban naraz. Pamiętaj o tej przestrodze. Słyszysz? Z tymi słowy mewa zniknęła sprzed oczu zdumionego królewicza i skryła się wśród kamieni. W tej samej chwili król wyspy dał rozkaz. Przyprowadźcie cudzoziemca. Sam go chcę poświęcić na ofiarę przodkom. Poddani zawlekli biednego królewicza przed oblicze władcy wyspy Mew. Już błysnął w ręku oprawcy nóż, gdy królewicz krzyknął. Wstrzymaj swą dłoń, królu!
Za chwilę otrzyma z mych rąk dzban czerwonej wody. Zdobyli ją moi ludzie. Przyrzeknij tylko, że im włos z głowy nie spadnie, gdy się tu zjawią przed tobą. Król na te słowa zawahał się chwilę, w końcu opuścił ramię i rzekł: jeśli to prawda, cudzoziemcze, wypuszczę cię wolno i twoich ludzi oszczędzę, ale biada ci, gdybyś chciał mnie zwieść, nie ujdziesz śmierci. Wtedy królewicz zawołał głośno, zwracając twarz w stronę wybrzeża morskiego: przyjaciele, ratujcie! Przynieście dla króla dzban czerwonej wody. Czekam was u największego ogniska. Król obieca nam wszystkim dać wolność. Tymczasem jego towarzysze właśnie naradzali się, jaką drogą mają iść swemu panu na pomoc, gdy nagle wezwania królewicza dobiegły uszu człowieka, który słyszał, jak trawa rośnie. Porwali dzbany, przywiązali się sznurami do skoczka w żelaznych butach, a on jednym susem przebył przestrzeń dzielącą ich od ogniska, przed którym czekał na swych towarzyszy z niecierpliwością królewicz. Na ich widok odetchnął i kazał skoczkowi w żelaznych butach podać dzban czerwonej wody władcy wyspy Mew. Stary król łapczywie porwał dzban, przytknął do ust i zaczął chciwie pić. Tak bardzo pragnął się odmłodzić, tak bardzo pragnął długo jeszcze sprawować swą władzę na tej wyspie, że aż się zachłystywał, omal się nie udusił, takimi haustami pił wodę. Daremnie błagali go poddani, by im też zezwolił na wypicie bodaj kropli czarodziejskiej wody. Daremnie padali mu do nóg, wołając: o władcu nasz, pozwól i nam zaczerpnąć łyk cudownego napoju. Ale król wyspy odepchnął ich od siebie i dalej pił. W miarę jak pił, stawał się coraz młodszy. Siwa szczecina brody poczerniała, włosy na łysej czaszce odrosły, zgięte plecy się wyprostowały, przygasły wzrok błysnął ogniem. Cała postać stała się gibka, silna, młodzieńcza i niczym nie przypominała kościastego starca, jakim był jeszcze przed chwilą. Ale cóż to się dzieje? Nie zdążył jeszcze wypić ostatnich kropel czerwonej wody, gdy przemienił się w chłopca niedorosłego, potem w dziecię paroletnie. Ze słabych rąk wypadł dzban z brzękiem, rozbijając się o kamienie. A on sam zaczął maleć, wreszcie usiadł na ziemi i zakwilił jak niemowlę. Na ten widok cała jego świta, wszyscy wojownicy, poddani i słudzy najpierw zaniemówili z przerażenia, a potem z dzikim wrzaskiem uciekli w las. Tylko jedna z kobiet plemienia, była to stara żona króla, przezwyciężając strach, porwała płaczące dziecię i uciekła z nim w głąb wyspy. Wielka była radość królewicza, gdy towarzysze uwolnili go z więzów i na wyścigi zaczęli opowiadać o tym, jak im się udało zdobyć czerwoną wodę i pośpieszyć mu na pomoc. Dzięki wam, moi przyjaciele, ocaliliście mi życie, rzekł królewicz. Wtem ujrzał, jak zbieracz mgły, najstarszy z szóstki jego towarzyszy, przechylił swój dzban, chcąc się napić czerwonej wody. Co czynisz, nieszczęsny? Nie widziałeś, jaki los spotkał króla wyspy? To woda cudowna, ale i niebezpieczna. Wolno pić raz na rok 3 krople ze dzbana. Dowiedziałem się o tej tajemnicy od Mewy Śmieszki, co tu do mnie przyleciała i szepnęła na ucho tę przestrogę. A teraz nie traćmy ani chwili i w drogę. Na tej niegościnnej wyspie nie chcę dłużej pozostawać, rzekł królewicz, zmierzając ku wybrzeżu. Po chwili wszyscy znaleźli się na statku, który czekał na nich w małej zatoczce. Już podnieśli żagle i mieli odpłynąć, gdy nagle dźwigacz gór zawołał z przerażeniem w głosie: gdzie jest pożeracz wołów? Nie ma go wśród nas. Musiał zostać na wyspie. Zaniepokojeni zaczęli krzyczeć głośno, wołać, hukać,
lecz pożeracza wołów jak nie było, tak nie było. Nie ma rady, musimy wyjść na brzeg, by go odszukać, postanowił królewicz. Już mieli wyskakiwać na brzeg, gdy posłyszeli gruby, wesoły głos z daleka. Ha, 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 hu, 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 ha, ha. Kto się dzisiaj dobrze ma, to ja, to ja, to ja. To pożeracz wołów wracał na statek, przyśpiewując sobie wesoło. Na widok towarzyszy klepnął się po wypukłym brzuchu i powiedział zadowolony. No, Tom dzisiaj miał ucztę nad ucztami. Te dzikusy tak się zlękły, że pozostawiły wszystkie upieczone woły przy ogniskach. Och, podjadłem sobie zawsze czasy. Jakoż brzuszysko miał tak rozdęte, że ledwie wtoczył się na statek. Teraz już bez przeszkód popłynęli wszyscy razem na szerokie morze. Wiele jeszcze zaznali przygód na wodzie i na lądzie, wiele krain poznali, wielu ludziom pomogli. Aż na koniec skierował królewicz dziób statku w stronę swych ojczystych brzegów. A wielki już był czas, bowiem na zamku źle się działo. Starego króla źli synowie strącili z tronu, a sami zaczęli ze sobą wojować o władzę. Jeden dybał na życie drugiego, kraj cały pogrążając we krwi i zgliszczach. Na wieść o tym zawrzał królewicz gniewem, przy pomocy swych dzielnych druhów z powrotem osadził starego ojca na tronie. A źli bracia, widząc, że lud, jak jeden mąż, stanął za królewiczem, czmychnęli, gdzie pieprz rośnie. Odtąd spokój zapanował na wyspie. Staruszek król za radą najmłodszego syna pił raz na rok po 3 kropelki czerwonej wody i sił mu przybywało z roku na rok. A królewicz i jego towarzysze nie rozstawali się ze sobą i zawsze razem wyprawiali się w dalekie podróże statkiem, co pływał po morzu i jeździł po lądzie.